Bonjour tout le monde, on est vendredi matin, c'est pas les vacances scolaires, du coup, réveil poétique. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes prêts et prêtes à entendre un petit peu de poésie. Salut Céline. Salut Nono, comment ça va? Ça va, merci. Bien dormi? Oui. Pas de Pas bêtises ce matin? assez, parce que je manque de sommeil pour le moment, mais j'ai l'impression que tout le monde, pour le moment, a besoin d'être dans un petit cocon et de dormir beaucoup. Ouais. Donc voilà. Mais écoutez, c'est parti pour un réveil poétique. Ça fait super longtemps que j'en ai plus fait, du coup, je suis vraiment contente d'être là aujourd'hui. Et alors, je vais commencer par ce petit ouvrage. Il est tout petit. Il s'appelle Qui va avec elle? Elle étant les ailes d'un oiseau, de Luce Guibaud. Et c'est un ouvrage qui fait partie du prix Vercel. En jeunesse, on a des prix littéraires, et le prix Vercel est un prix littéraire pour les enfants de 3 à 11 ans environ. Celui-ci en fait partie, et ce sont des tout petits poèmes, et je trouvais ça super rigolo de me dire... d'avoir des si petites choses, regardez comme c'est tout délicat. Oh, c'est trop. Du coup, voilà. Les poèmes n'ont pas de titre. Donc, j'y vais. Ça va être très court. Donc, c'est de Luce Guibaud dans le recueil Qui va avec des ailes. Je suis un rêve d'oiseau, mais parce que j'ai désobéi à mon père, le soleil a brûlé mes ailes et j'ai fait un plongeon dans la mer. Trop joli. Oui, il y en a plein, vraiment. Enfin, il y a tout un recueil, évidemment, donc n'hésitez pas à venir l'emprunter à la bibliothèque. En section jeunesse, on en a 2 exemplaires au moins. Super. Alors moi, du coup, j'ai choisi pour commencer ce réveil poétique un petit extrait d'un poème de la revue Sœur, dont on a déjà pas mal parlé et que je vous conseille. Donc c'est une revue de poésie qui a commencé, je sais pas, il y a 1 an ou 2. Et qui publie uniquement des poétesses et contemporaines pour la plupart. Et c'est vrai que c'est chouette, on découvre plein, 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 plein de jolies poésies. Et cette édition-là, c'était sur la paresse. Et comme tu parlais justement du sommeil, du manque de sommeil, l'hiver qui arrive, je trouvais ça parfaitement approprié et j'aimais beaucoup celui-ci. Donc il n'a pas de titre non plus et il est de Colline Pierret. Les moutons de poussière bêlent sous les meubles comme des zombies désœuvrés. La boîte mail me glingling à tue-tête, sa détresse affective. La pile de linge sale a déjà avalé la machine à laver. Les pattes choisies dans la casserole rampent vers le bout de mes pieds. Les Legos de l'enfant construisent des monstres aux mâchoires acérées. Mais moi, je m'en fous. Je glande dans le canapé. Je bois mon petit café. Je résiste à la réalité. Et si la vie domestique tente de me dévorer, j'ai bu tellement de petits cafés que ma chair aura pris le goût délicieusement amer de la liberté. Voilà. Oh. C'est pour me donner envie de boire du café en ce matin d'hiver. Pour ceux qui aiment le café, évidemment. Il Oui, vous pouvez l'échanger avec ce que vous voulez. n'y a pas d'injonction. Ah, mais j'ai pas encore lu tous les poèmes de cette revue-là parce que bah, j'y suis abonnée aussi. Mais celui-là est vraiment chouette, il parle. Le trouvais trop chou. Alors, sans transition aucune, moi je vous lis un poème qui est tiré du livre L'Éden pourpre de Lud Mabiala Bambi. Ça s'appelle Une vie en suspens. Les gens rencontrés lors de son ascension sont les mêmes, sinon leurs descendants, que l'on rencontrera lors de sa chute, dit-on en introduction. C'est parti. Ce n'est rien, rien de chez rien. C'est tout ça le charme de la vie. Quand finit l'amour, quelle tragédie. Que de propos prolétariens, te toiser ou le silence du mépris, selon l'humeur dont on était pris, contre mauvaise fortune, bon cœur, je le prends avec hauteur. De la crainte de Dieu si l'on est loin, des grâces l'on ne peut être loin. Si l'impudicité est ton précieux cocktail, ton couple toujours battra de l'aile. Si l'herbe verte du voisin est ton tatami, prépare-toi à avoir des insomnies. Un cœur en titane résiste au scalpel. Te raisonner ne vaut pas la peine.
Je tire ma révérence avec déférence. Il y a en moi une pointe d'élégance, une touffe d'herbe sa barbe, des gerbes de mauvaises herbes sa barde. Pas aisé, séparer le vrai de l'ivraie, de quoi pousser des cris d'Orphée. Si après l'effort, point de réconfort, à quoi bon servir l'inconfort? Le bourreau qui se prend pour une victime a de lui-même une forte estime. Il se rivalise lui-même en ingéniosité. Sa limite est l'étendue de sa cupidité. Une victime aphone ne peut être entendue. Le bourreau bruyant surfe sur ce malentendu. Heureusement, aussi longtemps que dure la nuit, le soleil toujours apparaît et lui. Quoi que je dise, tu es ma friandise. Qui ne dissipe mon péché de gourmandise? Mon pot de confiture, de miel, de chocolat, mon doigt te lave sans arrêt, cher séquoia. Serpenter les contours de ma caverne vaut le détour du monde de Jules Verne. M'enivrer de ton nectar était mon régal. Tu verras chez lui, ce n'est que du tergal. Combinaison de la soie et de l'alpaga, je m'enivre à la liqueur et au pastaga. Un bonheur n'est apprécié qu'in fine. Demain, tu sauras que je suis raffinée. J'ai attendu avec frénésie jour et nuit pour enfin arriver en ce temps d'aujourd'hui, où je donne sans crainte à l'avenir incertain mon amour, mes émois et mes chagrins. J'ai aimé sans détour, j'ai aimé tendrement, elle et moi formions un bouquet d'agréments. Un livre de passion aux mots d'amour si doux que beaucoup en devenaient jaloux. J'ai écrit chaque jour une nouvelle page en bénissant à jamais le mariage. Pourtant, tous mes efforts sont douchés, la faute au virus de l'instabilité. Aussi loin que mes souvenirs me ramènent, sans gêne, ça me fait de la peine. Moment délicieux de deux cœurs qui s'unissent, amour partagé pour le meilleur et le pire. Radieux espoir d'un foyer qui se tisse, interminables échanges de mots doux, de soupirs. Anneau scellant un bonheur se voulant infini, goutte pure de rosée qui fait flétrir nos âges et mûrir notre amour en un superbe fruit. Deux âmes qui frissonnent sans rage. S'aimer l'un pour l'autre, main dans la main, et triompher en traversant les orages, se retrouver, seul, tout au bout du chemin, ainsi se termine ce très beau voyage. Chantez et dansez, soyez heureux, nos cœurs ne vibrent plus en harmonie, remplis d'être sa coupe, il est tout heureux. Savoure ainsi cette idylle qui vous unit. L'âme du vent vous raconte sa romance, bientôt le printemps où tout se renouvelle, où le soleil chauffe l'herbe qui danse, annoncera fièrement sa nouvelle. Le vilain petit canard s'en est allé, une nouvelle ère pour toi a sonné. Les anges du ciel chanteront en chœur, seul l'amour véritable est vainqueur. Il est magnifique ce poème, très très beau. Oui, et je ne sais pas, je trouve qu'il y a quelque chose de naïf dans les vers, et en même temps de très vrai. Et très juste, ouais, ça parle bien de... C'est un joli poème d'amour. Voilà. Très joli. Donc c'est dans l'Éden pourpre. Il sera à la bibliothèque à partir de 13h aujourd'hui. Je le ramène tout à l'heure. Et j'ai vu plein de noms aimés qui pop et ça fait vraiment plaisir. C'est trop chouette. Oui. Alors du coup, là j'ai pris un petit poème qui est tiré de Le désir en nous comme un défi au monde. Donc c'est une anthologie du Castor Astral. J'adore le titre. C'est trop beau. Et en fait, ce poème m'a beaucoup... Enfin, c'est rigolo parce qu'il a été publié, je pense, il y a déjà un petit moment. Et il me fait penser à la période qu'on vit, en fait. Vraiment très, très fort. Et donc, ça fait résonance, surtout avec voilà, cette crainte que peut-être certains lieux referment et tout ça, étant donné la situation. Et je le trouvais très joli. Et en plus, je pense qu'elle est lyonnaise, puisqu'il y a des petits lieux de Lyon dedans. Donc voilà, ça faisait résonance pour plusieurs raisons. Et c'est un poème de Laetitia Cuvelier qui s'appelle « Les jours sans ». Les jours sans réveil, sans rimmel, sans rendez-vous. Sans manif, sans amis, sans hasard, sans terrasse, sans portail de l'école, sans inconnu, sans thé bavard, sans sac à dos, sans goûter d'anniversaire, sans pique-nique dans les prés, sans lac du Pontet, sans place du village, sans route nationale, sans arrêt de bus, sans train qui va loin, sans balle, sans autostoppeur, sans cousin, sans cousine, sans ville pleine de vie, sans parc de la Tête d'Or, sans café, à toutes les heures, sans rivière de Lozère, sans camping, sans balle de tennis, sans théâtre, sans toi ni toi, sans jour de marché, sans jour férié, sans bureau partagé, sans librairie, sans cinéma, sans carte postale, sans bagage d'affaires, ou défaire, sans bise, deux ou trois, ou une, pardon, sans main qui se serre, sans regard qui se croise, les jours sans balade, par-ci, par-là,
où le cœur nous emmène. Les jours sans, nous, les jours sans, me font aimer les jours avec. Voilà, et c'est vrai que personnellement, en tout cas, cette période où on s'est privé de beaucoup de choses, tous ces petits croisements humains, ces lieux de rencontre, les bureaux partagés, etc., bah, ça te fait encore plus apprécier les moments où on a le droit, même si maintenant on n'a à nouveau plus le droit, de se retrouver, de manger ensemble, et enfin voilà. Oui, c'est quelque chose qu'on s'est beaucoup dit, je trouve, que aussi dur que ça a été, et suivant les personnes, ça a été parfois même dramatique, mais que moi, en tout cas, en tant que privilégiée, ça m'a fait me rendre compte à quel point toutes ces petites choses sont sympas et agréables et que ça fait pétiller la vie. Exactement. Donc voilà. Alors moi, j'enchaîne avec un ouvrage qui est franchement absolument sublime. C'est Je serai le feu de Digli. Digli, c'est une autrice de BD d'abord, c'est Maureen Wingrove. Et elle a sorti un roman il n'y a pas très très longtemps dont je vous avais lu un extrait la dernière fois que je suis venue. Ressac, voilà, je cherchais le nom. Donc elle avait sorti Ressac et dans Ressac, il y avait un poème que j'aimais beaucoup, donc je vous l'avais partagé. Et là vient de sortir Je serai le feu. Plus, ça brille. C'est une anthologie de poèmes de femmes qui ont été invisibilisées à un moment ou à un autre. Enfin, il y en a certaines qui sont plus connues que d'autres, évidemment, mais c'était vraiment l'envie de Digli de remettre sur le devant de la scène des femmes et de la poésie de femmes pour se dire qu'elles ne sont... Les poétesses, ça date pas d'hier, en fait, et qu'il y en a beaucoup eu, qu'il y en a toujours eu, et c'est juste qu'on les trouve moins facilement. Elles sont mises en différentes catégories qui sont très très chouettes en plus. Et il y a toujours une petite introduction à qui est cette poétesse. Et je sais que c'est un gros travail qu'elle a fait de recherche, parce qu'il y a beaucoup de textes qui n'avaient par exemple jamais été traduits aussi. Il y a des textes anglophones qui n'avaient pas été traduits. Donc voilà, tout ça pour vous dire que Je serai le feu, c'est l'ouvrage de la bibliothèque, mais on l'a pas encore encodé, donc celui-là, il faudra attendre un petit peu avant qu'il arrive. Ici, c'est un poème de Christina Rossetti, qui s'appelle Le jour de ma naissance. Mon cœur est comme un oiseau qui chantonne, depuis son nid de roseaux frais. Mon cœur est comme un pommier verdoyant, fléchissant sous le fruit épais. Mon cœur est comme une coque arc-en-ciel qui danse au fond de la marée. Mon cœur est plus joyeux encore car mon amour vient me chercher. Qu'on me tisse un rideau de soie, de plumes, de vert teinté de violet vif, qu'on y brode colombes et grenades et les sans-yeux d'un pan oisif, qui perle les pompons d'or et d'argent, de fleurs, de lys, de feuilles d'if. C'est la naissance de ma vie car mon amour vient aujourd'hui. Oh, c'est trop joli. Oui. Et chaque poétesse est présentée par une illustration. Un dessin de Digli, puisqu'elle est illustratrice d'abord. Voilà, je vous conseille vraiment de découvrir ce recueil. C'est un très très bel objet. Voilà. Ça donne envie en tout cas. Et du coup, ça me permet de rebondir parce que justement, le poème que j'ai choisi après, totalement par hasard, c'est aussi un peu une ode à toutes les femmes qui écrivent. Et donc, il est tiré de « On ne s'excuse de rien » de Elsa. Et en fait, je l'ai choisi aussi parce que je suis en train de lire « Lettre aux jeunes poétesses » qui est sortie là il n'y a pas longtemps. Et en fait, c'est un recueil donc, de lettres de poétesses contemporaines qu'elles écrivent aux poétesses, aux jeunes poétesses qui ont envie d'écrire, de partager de la poésie dans ce monde. Et il y avait juste une citation de Rim Battal que j'aime beaucoup et qui m'a fait penser au poème que je vais lire après. Donc, je vais juste introduire le poème par cette petite citation, et ça dit juste « Parle de tes sœurs, dis leur nom, c'est aussi le tien. Sors de toi-même, tu suffoqueras, mais tu renaîtras de beaux poèmes plein les poches. T'inquiète, ce qui tue, ce n'est pas la poésie, ni les émotions, ni l'expérience. Ce qui tue, c'est l'inaction, les blagues sexistes et les mains au cul, au sens propre comme au figuré. » Et en fait, j'aime beaucoup parce que
Ben voilà, il y a vraiment ce concept de sororité, voire d'adelphité, dans la poésie contemporaine, parmi les poétesses ou les personnes non-binaires aussi aujourd'hui. Et justement, ce truc de il y a de la place pour tout le monde, en fait. Tout le monde peut mettre de la poésie, écrire de la poésie, dire de la poésie, et personne ne se fait de l'ombre. Et je trouve ça super beau. Et ce poème, c'est vraiment là-dessus. Et en plus, il y a une toute petite dédicace à la fin à mon papa qui comprendra s'il est encore là. Et donc, c'est un don de Anne Guinaud. Les Vassila, les Sémira, les Rosa, les Makeda, les Kaina, les Mathilda, les Josette, les Lisette, les Josette, les Colette, les Mistinguette, les Anne-Marie, les Kiki, les Milady, les Lucie, les Kalimiti, les Fifi. Elles n'ont pas d'âge ni pays. Elles qui autrefois, elles qui demain, elles qui aujourd'hui. C'est la symphonie des ailes, c'est la sainte folie des ailes, de celles qui donnent des ailes. Je voudrais raconter celles dont les yeux sont des matelots. Celle qui a l'oreille marine et parle le langage de la vague. Celle qui habite au pays où l'horizon rime avec patron. Avec parton, pardon. Je voudrais raconter celle qui a un léopard dans le cœur. Celle qui bondit sans peur. Je voudrais raconter celle qui a perdu la voix. Celle qui réapprend à parler seule. Celle qui traverse les gouffres entre les mots. Je voudrais raconter celle qui dompte la vie par la douceur de son regard. Celle qui fait d'un rien un beau tout, un beau coup. Je voudrais raconter celle qui vole le fouet dont on se sert pour la frapper, celle qui s'attache aux arbres qu'on marche. Je voudrais raconter celle qui peint ses deuils, danse ses guerres, sculpte ses silences, celle qui prend la paix des gens, celle dont le puits à histoire est sans fond. Je voudrais raconter celle qui abandonne ses barreaux, celle qui abandonne ses bourreaux. Je voudrais raconter celle qui a oublié la rengaine des il faut, tu dois, c'est comme ça. Celle qui est debout face à ceux qui rien du tout, celle qui passe par la fenêtre. Je voudrais raconter celle qui aime sa folie, celle qui n'a pas d'assurance vie. Je voudrais raconter celle qui ouvre les cœurs cadenassés. Je voudrais raconter celle impossible à éteindre, bougie magique des lendemains qui chantent. Je voudrais raconter celle qui n'aura jamais de plaque de rue à son nom, ni même d'avenue. Les Vassila, les Sémira, les Rosa, les Makeda, les Kaina, les Mathilda, les Josette, les Lisette, les Marinette, les Colette, les Mistinguette, les Anne-Marie, les Kiki, les Milady, les Lucie, les Kalimiti, les Fifi. Elles n'ont pas d'âge ni pays, elles qui autrefois, elles qui demain, elles qui aujourd'hui. C'est la symphonie des ailes, c'est la sainte folie des ailes, de celles qui nous donnent des ailes. Tu es l'une d'elles. Tu t'arrêtes quand tout se passe. Tu te lèves quand tous sont assis. Tu ris, tu pleures. Tu parles, tu te taises. Jouis du vent qui effleure ta peau. Étonne-toi de la lumière de l'obscurité. Laisse-toi colorer de l'intérieur par les couleurs du ciel. Perds-toi sur les chemins. Garde en toi le sens du détour. Aime le détour. Tu es l'une d'elles. Sois l'éclat et la fissure. Sois la brèche et le contrepoint. Sois le point et le rien. Sois l'arabesque et la ligne droite. Sois la courbe et la déchirure. Sois le cercle et le nœud. Sois le débordement et l'aplat. Vieille de tout ça. Sois le point virgule et le point d'interrogation. Tu as l'art des enfants vieux de 1000 ans. Habite le monde pleinement. De la terre jusqu'au ciel, comme un arbre. Sois toute la forêt. Toi, ours, toi, petit rouge-gorge, toi, tigre sauvage, toi, fourmi, toi, hibou, toi, serpent, toi, ermite, toi, ogresse, toi, princesse ensorcelée, toi, voyageuse égarée, toi, poétesse, toi, folle illuminée. Voilà, petite ode à toutes les poétesses. Ouais, il est très chouette. Et c'est vrai qu'il n'y a pas beaucoup de noms de rue où il y a Kiki. Pas beaucoup de noms de rue féminins en général, hein. Je me souviens du projet que ça avait fait quand la rue dans laquelle je vivais, qui s'appelait Avenue Pierre Curie, a été renommée Avenue Pierre et Marie Curie. Il y a des voisins qui se sont plaints à la commune que ça coûtait trop cher de rajouter, que ça ne servait à rien. Donc on est encore loin. Alors, tu parlais juste en introduction des poétesses, mais aussi des adèles qui sont peut-être non binaires. Et ça tombe bien, puisque moi ici, j'ai un recueil de Kay Tempest qui s'appelle Étreins-toi. C'est un recueil bilingue, donc d'un côté en anglais et puis de l'autre côté la traduction. Je pense que ton papa a trouvé la référence. La référence. Donc voilà, Kay Tempest, je sais pas trop. Une personne qui vient de Londres et j'ai choisi un poème qui s'appelle Empathie radicale. Oh, j'adore le titre. Ouais, ça me parlait bien, j'aimais bien. Alors,
pour les plus bilingues d'entre nous, c'est possible de le lire en anglais. Moi, je vais vous le lire en français, parce que voilà. Empathie radicale. Je ressens une paix derrière ces fumées. Elle vient, je la sais monter. Tambourinant sur les bords des trottoirs, elle s'enflamme. Elle gagne du terrain. Une paix méritée à notre naissance. On apprend à la trouver absurde. Elle est en nous, ou au moins, le désir ardent. Vite, il faut la piétiner. Elle doit se rapprocher. On la sent s'agiter en nous, tandis que l'écho de chaque violence infligée nous arrache les dents et brise nos doigts. À chaque fois que tu marches dans la rue et sursautes, voyant une ombre ou venir un démon, imagine ton corps qui tombe, sous des trains ou dans le néant. À chaque fois que tu sens une présence qui te poursuit, t'attrape pour te battre jusqu'à terre et te laisser mourir, te débouiller et te laisser froid. Ce n'est pas la peur ni l'envie de chuter, c'est un souvenir. Chaque tort répété sans relâche, toute pensée est éternelle, toute vie est empathie. Les rues grouillent de tout ce qui s'est passé. Sens-le dans la présence des foules, criant dans tes oreilles quand tu es courbé et en larmes. C'est ici. Nous pouvons tourner le dos pour toujours, mais nous ne l'étoufferons jamais. Chaque fois qu'un corps a versé sa dernière goutte de sang, qu'un enfant est mort avant d'avoir appris que la vie se hâte, ça s'attarde se répétant. Tu dis sentir les monstres dans le noir, ce ne sont pas des monstres. Ce sont des mémoires de choses humaines qu'on doit reconnaître et apaiser. Mais il y a la paix, annoncée, ni par des cuivres en sourdine, ni des cordes envolées, qui ne se soucie pas des enfants engloutissant des sodas et des chicken wings, mais palpite en nous, intimant de ne pas prendre part à une horreur de plus pour pouvoir apprendre à faire confiance. C'est bien pour les poètes, mais dans la vie réelle, le sang coule. C'est bien de le savoir. Mais on a la sensation que l'amour ralentit, se fatigue, n'arrive pas à lever la tête épuisée. Et tout continue. Et toujours, rien ne peut être dit. Nous ne sommes pas des créatures haineuses. Nous sommes bons. Notre bonté réclame en hurlant la paix. Tout ce qui est arrivé peut être senti. Chaque bouche mérite de prononcer les mots qui lui viennent dans des affres d'une émotion sincère. Mais à la place, plongée dans la torpeur, c'est bien plus sûr, la sécurité est si attrayante. Où est le mal à vouloir du confort? Ma famille mérite d'être protégée. Pourquoi devrais-je me soucier de personnes que je n'ai jamais rencontrées? Et personne ne me protège, pourquoi je devrais les protéger? Mon cœur jette sa tête contre mes côtes. Il cabosse chaque os, il déverse chaque chose qu'il sait depuis que je l'ai senti battre quand je suis arrivée. Il est puissant ce poème, ça donne envie de lire le recueil complet, quoi. Oui, et j'avoue que je l'ai trouvé hier, ce recueil. C'est aussi le recueil de la bibliothèque, mais qu'on n'a pas encore encodé. Et je suis d'abord tombée sur ce poème et je me suis dit, ok, allons-y. Mais j'ai l'impression que c'est une voix qui est très forte et puissante, donc j'ai envie de lire le reste. Ouais. Alors, du coup, j'ai pris pour aussi une voix que je trouve assez puissante, c'est Kiemis, et qui a écrit « À nos humanités révoltées ». Et donc, c'est un petit poème qui s'intitule « Des racines ». La nuit dans mon dos me pousse vers d'autres soleils. Le soleil est de droit. Je dois sauter devant. Au-delà de la l'horizon est... La porte est grande ouverte, comme ma déchirure. Les papiers s'envolent, tout s'arrête. Mon cœur est fragile, ma tête craint l'avenir. Les vents contraires soufflent dans mon âme. La mer me rejette à des côtes auxquelles je ne peux m'arrimer. Sur quelle terre puis-je poser mon front, sentir l'étreinte maternelle d'un foyer au sein duquel ma place ne sera pas discutée? Quels paradis me protégeront des bourrasques prêtes à dévaster mon existence, mon humanité, mon intégrité? Dans quels bras puis-je me blottir tendrement, délacé, plus délaissé, enfin, accueilli, apprécié, enfin? J'ai la vie à mettre d'une maison que je ne connais pas. Celui-là aussi, j'ai envie de découvrir la suite. Ouais, c'est vraiment joli. C'est beaucoup de poèmes sur l'exil, sur l'identité, la place qu'on a ou qu'on ne trouve pas. Enfin, c'est très joli. Et sans transition aucune, mon dernier poème, je vais écorcher le nom, c'est certain.
C'est un poète polonais qui s'appelle Adam Mickiewicz. On va dire que c'est ça. Si vous voulez savoir comment ça s'écrit, on mettra toutes les références de toute façon. Donc voilà. C'est un petit ouvrage qui s'appelle Sonnet de Crimée suivi de Sonnet d'amour. Et c'est édité chez L'Âge d'Homme. Et je me suis dit que pour terminer, on pouvait vous dire bonjour. Et c'est le nom de ce poème. Bonjour. Bonjour. La réveiller, je n'ose. Ô douce image. La moitié de son âme au céleste séjour. L'autre anime ses traits divins. Tel est le jour. Mis dans l'azur et mis dans l'argent des nuages. Bonjour. Soupir. L'éclat d'un œil se fait passage. Bonjour. Est éblouie la lumière d'alentour. Carreau plein de soleil, je suis tout prêt. Bonjour. Des mouches folles vont agacer ton visage. Un bonjour. J'apportais plus doux, mais n'osais plus. Avoir tes charmes endormis, dis-moi, veux-tu? La nuit t'a rafraîchi. Es-tu d'humeur qui plaise? Bonjour. Permettras-tu que tes deux mains je baise? Tu me dis de partir, eh bien je partirai. Mais cette robe essore. Bonjour, je te dirai. C'est mignon comme ça. En plus, on a travaillé sur l'accueil en bibliothèque et on parlait justement de ce fameux bonjour. Donc, c'est chouette. Et du coup, j'avais aussi envie de terminer sur une note assez douce. Et donc, j'ai choisi mon poème préféré de Paul Éluard. Mon poème d'amour préféré, parce que Paul Éluard est le plus romantique des surréalistes. Quoi qu'il arrive, quoi qu'on apprenne de lui, je ne leur dirai pas plus. Mais voilà. Et j'ai un recueil que mon grand-père m'avait offert et qui est dédicacé par Paul Éluard. Donc, impossible pour moi d'arrêter d'aimer Paul Éluard. Ça reste mon poète préféré de l'adolescence. Et donc voilà. Et donc c'est un poème qui s'intitule tout simplement Je t'aime. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'ai pas connues. Je t'aime pour tous les temps où je n'ai pas vécu. Pour l'odeur du grand large et l'odeur du vin chaud. Pour la neige qui fond, pour les premières fleurs. Pour les animaux purs que l'homme n'était pas. Je t'aime pour aimer. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'aime pas. Qui me reflètent sinon toi-même, je me vois si peu. Sans toi, je ne vois rien qu'une étendue déserte. Entre autrefois et aujourd'hui, il y a eu toutes ces morts que j'ai franchies sur de la paille. Je n'ai pas pu percer le mur de mon miroir. Il m'a fallu apprendre mot par mot la vie, comme on oublie. Je t'aime pour ta sagesse qui n'est pas la mienne, pour la santé. Je t'aime contre tout ce qui n'est qu'illusion, pour ce cœur immortel que je ne détiens pas. Tu crois être le doute et tu n'es que raison. Tu es le grand soleil qui me monte à la tête quand je suis sûre de moi. Voilà, j'avais envie de finir sur une touche romantique. Écoutez, si avec ça vous n'êtes pas réveillé et enveloppé dans beaucoup de douceur, je ne sais pas ce qu'on peut faire. Cas, merci d'avoir été là, de nous avoir envoyé des petits commentaires, tout ça. C'est toujours rigolo de voir les petits commentaires. Du coup, on voit ceux du poème de l'autre. C'est ça qui est rigolo, puisque au moment où on lit, nous, on n'est pas concentrés. Mais ça fait toujours bien plaisir et c'était trop chouette que vous soyez là en ce vendredi matin un peu hivernal. Bien sûr. Et comme toujours, n'oubliez pas que vous pouvez nous proposer des poèmes, vous pouvez nous permettre de découvrir d'autres poètes et poétesses, n'hésitez jamais. Et vous pouvez nous envoyer par message privé, par mail, par comme vous voulez, en commentaire aussi, si vous avez des idées, des envies de choses qu'on lise. Et puis dans tous les cas, on se retrouve dans 15 jours. Ouais, et ma maman dit que c'est réussi, donc c'est bien, elle est réveillée et pleine d'amour sûrement, donc c'est pas. Parfait, tant mieux. Si je me trompe pas, il n'en reste que deux réveils poétiques avant la fin de l'année? Ben oui, ça doit être ça, 2 en décembre, avant les vacances. Ouais. Donc, venez vite qu'on en profite. Et d'ici là, que tout se passe bien pour vous. À bientôt. À bientôt, bonne journée. Bye.